Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Aijja buidbar, Meir 17 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Bormar bútore lak 75 Ruáingga musolman ókkol hána fina loiyóre duk fadde, ítararé modot foóñsaibólla bóli European Unionor bodda hásti uggúaye Bormar hókumotoré aros goijjé. Hás gorí Okthóboror 9 taríkor lóti cúru goríyoré militari ókkol loiyóre zaga bozaga bon gorí raikké dé iínoré háthai felaibólla bóliyó aros goijjé. Yar baade Ruáingga musolman ókkolor zobin ókkol, gór ókkol fura di felai baade ítararé arekbar noiya zagat mazé gór bañdí dibólla bóli kucíc gorédde yían thuthuли gosá nozade ham bóli hoiyóre yó hoór. Yar baade zodi ze zagat mazé manúic ókkol asé, hé zagar manúic ókkolor nizor azzu motafe zodi ham ekkán nogorédde óito gilé, yíanoré thuthuли gosá nozade ham bóli hoiyóre yó European Unionor bodda hásti uggúaye hoiyé bóli hoiyóre Frontier Newsot mazé lekér. Meir 12 taríkor mazé Mongdur uttore Kuñírhalit mazé Ruáingga musolman ókkoloré zaré zeddúrot lof faiyé, eddúrot mazé militari ókkole maijjé bóli hoiyóre fareldaye zahir gorér. Hás gorí ó manúiccúnoré, ze gorif gorif manúic ókkol nizor farar uore mosibot no aibólla bóli háñzinna 6 baze lóti biínna 6 baze fán foijjonto gúm nozaiyóre sóoi gorédde manúic ókkoloré militari ókkol zaiyóre zaré zeddúrot lof faiyé, eddúrot mazé mone zeén zeén mone hoó héen héen gorí maijjé bóli hoiyóre fareldaye zahir gorér. Meir 12 taríkor din raitor 10 baze militari ókkol góliyóre Abdu Cukkur bafor nam Abdu, Kamal Husen bafor nam Muhammad Rocid, Baádulla bafor nam Amir Husen, Zafar bafor nam Abdu, ítararé becá becí torcar goijjé bóli hoiyóre fareldaye zanai der. Yar baade Meir 16 taríkor mazé yó Kuñírhalir Mazor Farar Moloi Hácim bafor nam Bata Miya hoóde ibár góroré sáik goríyoré íbaré no fade híanolla bóli ibár góror beçiyain manúic ókkoloré roidot mazé niyalaiyóre síñat diyé bóli hoiyóre fareldaye hoór. Mongdor uttore Rabaillat mazé Ruáingga musolman ókkole guri guri bacá ókkol bañdíyoré táikke dé iínot mazé zóre adde boiyare zaiyóre báñgi felaiyóre luksan gorí felaiyé bóli hoiyóre fareldaye hoór. Hás gorí modot goríbolla bóli aros goijjé. Cokdor miyalafuaindor madrasat mazé foóila cúrut sair zon Ruáinggar miyalafuain hábes óiyoré neeli faijjé dé yíanolla bóli Ruáingga ókkole becá becí kúci zahir gorér. Yar baade muúntun aró héndilla hábes miyalafuain ókkol neeli aibólla bóli acá gorér. Meir 12 taríkor mazé Mongdor uttoror Raimmabilor hálor mukot mazé Bangladecóttun gólor goidé kessú manúic ókkoloré gereftar goijjé bóli hoiyóre State Councilorot mazé lekér. Zeçé ancto zon Ruáingga accíl, héntu bútottun dui zon Ruáingga buçor uottú zaf mariyóre dái giyói ar só zonoré gereftar goijjé bóli hoiyóre State Councilorot mazé lekér. Hás gorí Bangladecóttun Bangla thiañ 2000 thiañr dóre zon foti foti loiyóre ítararé fargarar bóli hoiyóre yó lekér. Yar baade só zon zaráre dóijje ítararé kanun motafe zeddúr gorá forer héddúr goríbou bóli hoiyóre State Councilorot mazé lekér. Bormat mazé thuor ókkole hórtal goríbolla bóli kucíc gorédde yíanoré zana giyé. Hás gorí Buddhist dórmore adde thuor ókkoloré síbedde híanolla bóli boddac gorí nofariyóre 30,000 foijjonto manúic loiyóre Naypyidaw mazé hórtal goríbou dé yíanoré zana giyé. Zibáre Bormar Buddhist dórmore thám gorí doiyar dhaáiyor bútottun Kyaw Myo Htwe hoóde ibáye aros goijjé dé yíanoré zana giyé. Koumi fózzat fosón gorédde manúic ókkoló becá becí tákibou dé yíanoré yó zana giyé. Mizzima Newsot mazé lekédde ibár mazé 30,000 foijjonto thuor ókkol tákiyoré Bormar Buddhist dórmo adde thuor ókkoloré bicí sibedde yíanoré bon goríbolla ar koumi fózzat ókkoloré sóoñlodde héndilla manúic ókkoloré decóttun lamai félaibólla bóli yó aros goríbou bóli hoiyóre Kyaw Myo Htwe hoóde ibáye Bormar hókumotoré hórtal goríbolla bóli aros goijjé. Fúnile holiza fáçi zagói de héndilla Malaysiar ziyolor hóbororé tuliyóre ainné. Asian Correspondent e lekédde, Ruáingga Musolman ókkole toiletor faní háiyore nizor janoré basaiyé buli hoiyóre reportot mazé lekér. Hás gorí Malaysiar detention centerot mazé Ruáingga Musolman ókkolore bátor fúañti ek gulóc ek gulóc faní de, ar zodi híine nokula de óito gile hítarattún thatthir faní há foijjé buli hoiyóre yó 18 bosóijja Ruáinggar miyalafua uggúaye hoiyé buli hoiyóre The Guardian Newsot mazé lekér. Yárbaade zodi fanílla adde gaar tobiyotolla complain goijjé de óito gile hítararé becá-becí maitto buli hoiyóre yó lekér. Ar hána adde elacor zoriya becá-becí zulúm goré buli hoiyóre Guardian Newsot mazé lekér. Yárbaade Reuters Newsot mazé lekédde, 2015 mazé 83 zon Ruáingga Musolman ókkol Malaysiar detention centeror mazé mori giyói. Yárbaade 2016 mazé yó 35 zon foijjonto manúic mori giyói de yíanoré zana giyé. Yárbaade Malaysiat mazé 1.5 lak foijjonto asylum seeker adde refugee asé de héçe bútore 246,270 zon foijjonto refugee asé de yíanoré yó zana giyé. Asian Correspondent News. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like gorí de Arkan Times or daily news ore faiba.